Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Эвелина, мӕ уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Цӕгат Ирыстоны куыст кӕмӕн нӕй, уыдоны бӕрц 2012 азы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ у 12%. РИА Новости рейтингы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы кусынц 11 мины ӕмӕ 800 адӕймаджы. Сӕ бӕрц фаронимӕ абаргӕ фӕфылдӕр ис цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай процентыл. Афтӕмӕй куыстӕй ифтонгдзинады динамикӕйӕ бацахстам фарӕстӕм бынат. Уӕрӕсейы мидӕг рейсыты билеттӕ гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзынаргъдӕр уыдзысты фынддӕсӕй 30% онг, фехъусын кӕнын кодта Минтранс. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый баст у паддзахад сын кӕй нӕ дӕтты субсидитӕ. Рейсыты бӕрц дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ фӕкъаддӕр уыдзӕнис. 2012 азмӕ Цӕгат Ирыстоны фӕфылдӕр ис тамако чи дымы, уыдоны нымӕц. Афтӕмӕй ӕвзӕр фӕцахуырдзинад республикӕйы фарон уыдис 60 000 адӕймагмӕ. Уый ӕндӕр азимӕ абаргӕ у иумӕ ӕрдӕг проценты фылдӕр. Аналитиктӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй тамако дымынц цӕрджытӕй 15 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдоны 11%. Фӕлӕ уӕддӕр бахаудтам, ӕппӕтӕй къаддӕр кӕм дымынц, уыцы регионты хсӕнмӕ. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис, Цӕгат Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмард ӕртӕ адӕймаджы. Хъӕдгӕроны цӕрӕг Туаты Бесик, Мызуры цӕрӕг Есенаты Давид ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй рацӕуӕг Найфонты Алан. Абон бон бӕрӕг у, Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард 212 адӕймаджы, Хуссарӕй та 19. Раздӕры прокурор Челдыты Игорӕн та фараст азӕй аст ӕмӕ ӕрдӕг азы онг фӕкъаддӕр кодтой йӕ ахсты ӕмгъуыд. Раздӕр ын ӕй фӕкъаддӕр кодтой дӕс азӕй фараст азы онг. Ныр дӕр та йын суд ӕркастис йӕ хъастмӕ ӕмӕ йӕ банымадта аххосджыныл. Фӕлӕ йын йе фхӕрд фӕлӕмӕгъдӕр кӕнын бахъуыдис, йӕ амӕттаг, дам, йӕхи кӕй дардта аморалон хуызы. Фӕлӕ та уӕддӕр Игорь бадӕтдзӕнис хъаст, цӕмӕй йын айсой йӕ тӕрхон. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, уый 2012 азы кӕй амардта йӕ ус Ирина Баженкойы. Расыгӕй йӕ ныццавта кардӕй, уый фӕстӕ та ма йӕ цавта къухтӕй, къӕхтӕй ӕмӕ къуымых дзаумӕттӕй. Уыдӕтты фӕстӕ сылгоймаджы ныууагъта пъолы, мацдис хуыссынмӕ. Дыккаг бон бадзырдта йӕ зонгӕтӕм ӕмӕ сын сылгоймаджы бабар кодта баныгӕнын цӕхӕрадоны. Республикӕйы паддзахадон университеты ӕртӕ факультеты студентты рарвыстой дистантмӕ. Ахуырадон уагдоны нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй уый баст у фадынӕгӕй фӕрынчын кӕныны тасимӕ. Ныр факультеты аразынц низы ныхмӕ эпидемиологон мадзӕлттӕ. Нӕ бӕстӕйы санкциты рӕстӕгмӕ ӕппӕтӕй тынгдӕр чи фӕзынаргъ, ахӕм продукт сси чъиу. 2002 азы мартъийы йӕ аргъ уыдис 39 сомы. 2012 азы мартъиимӕ абаргӕйӕ йӕ аргъ фӕфылдӕр ис дыууын дыууӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хай процентыл. Фарон октябры, куыд ӕй хъуыды кӕнут, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы администраци сарӕзта эксперимент. Архонский круджы айстой светофор. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый бирӕты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд, фӕлӕ йыл гыццыл шофыртӕ ӕрцахуыр сты ӕмӕ та ӕхсӕрдӕсӕм апрелы сывӕрдтой фӕстӕмӕ. Ӕмӕ мӕнӕ уыдӕтты фӕстӕ администрацийы зӕрдыл ӕрлӕууыдис горӕты цӕрджыты дӕр бафӕрсын. Знон мэрийы круджы светофор хъӕуы ӕви нӕ, ууыл аныхас кӕнынмӕ сӕмбырд кодтой алыхуызон ӕхсӕнадон архайджыты ӕмӕ шофырты. Рагацау уын ӕй зӕгъдзынӕн, фарста ӕмбырды ахицӕн кӕнын кӕй нӕ бантыст. Цӕмӕдӕр фӕци горӕты цӕрджыты хъӕстытӕй. Светофор дӕр сӕ ферох ис. Горӕты хицауад ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы фӕнды светофор айсын. Ӕмбырды чи уыдис, уыдонӕй иу куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй светофор айсыны хъуыды цӕуы йӕ зӕрдӕмӕ дӕр. Фӕлӕ эксперименттӕ кӕныны размӕ кӕй хъуыдис фӕндаг бацӕттӕ кӕнын. Администраци йӕ рӕдыдыл басаст ӕмӕ йӕм фӕсидти, цӕмӕй семӕ фарстайыл ӕргомдӕр бакуса. Ныр уал светофор лӕууы, фӕлӕ мэрийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ айсдзысты фӕндагыл куы скӕной ӕндӕр разметкӕ. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мӕ нӕм ӕвӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте, Одноклассникты кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!